Fesuno dania ndra'o utundru'u asu anala andrö ba ono gofu'ondra, ba ufoi danö, danö si mate, ba u'asogö mboto nidanö si lö ni'u'u. Ba wame'e nibadu ba mbanuagu andrö nitulögu. Banua da'ö nihaogögu khögu, sa'obakha tuliagu dania. Irugi da'ö taroma Lowalangi, samuza tö tahonogö dödöda. Masuno mafolakhömi ndra'ugö Ama Lowalangima. Masaohagölö wa'ebua dödömö si no tehegö khöma. Fa'orudu fa'orahu nifaluama ba ginötö andre ba wangandrö saohagölö. Ba sumangeta fatolosa Lowalangi si no tehegö khöma. Andrö ya'e ndra'aga fönau Lowalangi edöna dödöma, ba wamatunö taroma limö. Fahaö zi no banua fefu ba he sa'uliumö. Owawa dödöma ba be'e khöma wa'ahono dödö ba Gehehamö. Afu tobali urakhama daromania andre sinangea öfa'ema ba gotalua. Ba döimö Ama, da mafondrondrongo. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, u'owai ita fefu, ya'ahowu ndröfi si bohou. Ya'ahowu ndröfi si bohou. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi ba tasuno wa'ebua dödönia si no itehegö inötö andre, sebelumnya göi, ya'ia ira enoni ma'andrö wa'ebua dödö ba wa'ahuwu ya'aso'ona, sindruhunia magamogamö sibai ginötö mege, ha fa'ebolo khöda zamösana. Ya'aga so gamogamö ba göi ira inama so balobalo. Hulö zi mane na tabalobalo tahun baru, ya. Na lö nirugi ba zi 12 ba lö manoa dödö. Ba amaedola sa'ae sindruhu wa no tarugi tahun baru, no tola fa'ahakhö ita sa'ae. Owawa dödö. Börö me no tarugi ndröfi si bohou andre, ba lamane-mane ya'ia manö si bohou, ba afu-afuda ena'ö göi fefu, a'oi si bohou lö mendrua lala wa'auri ba khö Zo'aya. Ba daroma li Lowalangi andre sura Yesaya sama'ele'ö da'e. Sambua oitö dödö wanura sura Yesaya andre wangombakha wa ya'ita so khöda wangorifi. Lö zaya-zaya gölö wa'auri we'aso ba gulidanö andre si no banua Lowalangi, so wangorifi ni'amualagö Lowalangi ba mbanua. Tefaudu ba nibasoda andre ira ama ina ba talifusö. Taroma li Lowalangi andre, busa li Lowalangi da'e, ba oroisania ba ndraono Gizera'eli. Me no aefa ira mege ba danö Babeli, ba danö ni'oloi'ö ya'ira ba ni'osawuyu ya'ira. Amuata ndraono Gizera'eli andre ira ama ina ba no aboto ba dödöda, hewisa khala-khala wa'aurira andre. Me ya'ira ira ama ina ba talifusö, ba a'oi fe'aso ba mboto ba wa'aulidanö wa'amuata. Da'ö dania no i'efa'ö ira Lowalangi ba da'ö, no i'ohe ira Lowalangi ba danö mbusa li si sökhi, irege ifabu'u khöra Lowalangi, wa falukha khöra wangorifi awö wa'ebua. Irege dania fa'auri ndraono Gizera'eli andre lumalö ginötö ba lö si lö tebulö larasoi wa'omasi Lowalangi. Owanua wa'aurida andre göi ya'ita fe'aso ba gulidanö ya'ita si so ba ginötö. Tarasoi göi zi mane. Ewe fabö'ö lala wa'aurida andre ba ndraono Gizera'eli. Fe'aso ba gulidanö andre ira ama ina, oya wa'afökhö, oya nitaögöda, so göi wa'omuso dödö. Börö lö ta'o'ö ndraono Gizera'eli andre, lö fa'omuso dödö isokhö. Da'ö wa latahigö Moze, da'e me no aefa ira ba danö Misira, lamane ba na lö hebaga na lö ba da'ö. Wa'ohahau dödöma ba gö. Wa'omuso dödö ba wa'aulidanö. Tetapi sebua wa'omuso dödö nibe'e Lowalangi dania khöra, me no i'ohe ira ba danö mbusa li andrö Lowalangi, ya'ia wa'ebua dödö fangorifi nidöna-döna. Fa'aurida göi ba ginötö andre. Tagamögamö tödöda ba wondrugi ndröfi si bohou. Lala wa'auri zi fa'ara ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Oya wa ngawalö zalua khöu. So wa'omuso dödö, so wa'abu dödö, so wekökö, so watahisa. Ba ngawalö, he si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Awö göi woloma somasi Lowalangi. Fefu da'ö liku-liku kehidupan sepanjang tahun 2022. Nihalöda ba daroma li andre ama ina. Mane si tobali nitöngöniada tuhonia. Lumalö sa ginötö, ba lö tebulö wa'ebua dödö Lowalangi. Ira ama ira ina ba talifusö. Falumalö ginötö andre ba wa'auri ndraono ba mböröta marasoi oya wa'afökhö nitagörö. Oya wa'aurira nitagörö. Me latörö danö si mate ira ama ina wa'afökhö ba lala wa'aurira. Bisa. Fa'alumalö ginötö gowanua wa'auri ndraono Gizera'eli. Larasoi ba lö si faröi Lowalangi khöra. Si manö ba wa'auri. Fulugi döfi si bohou andre lö si faröi khöda Lowalangi. Si faröi.